Amores, Josip Bliss. 2. Pablo Neruda. Si para aquellos días vana es la rosa, nada creció, sino una lengua roja, el fuego que bajaba del verano insepulto, el sol de siempre. Yo me fugué de la deshabitada, huí como un inacible marinero, ascendí por el golfo de Bengala hasta las casas sucias de la orilla y me perdí de corazón y sombra, pero no bastó el mar inapelable. Josip Bliss me alcanzó, revolviendo mi amor y su martirio. Lanzas de ayer, espadas del pasado. Soy culpable, le dije a la luciérnaga, y me envolvió la noche. Quise decir que yo también sufrí. No es bastante el que hiere, es herido hasta morir. Y esta es la historia. Se escribió en la arena, en el advenimiento de la sombra. No es verdad, no es verdad. También era la era de los dioses, de mazapán, de luna, de hierro, de rocío, dioses sangrientos cuya derramada demencia llenaba como el humo las cúpulas del reino. Sí, existía el aire espeso, el fulgor de los desnudos. Ay, el olor de nardo que cerraba mi razón con el peso del aroma, como si me encerraran en un pozo de donde no salí para gritar, sino para ahogarme. Ay de mí, aquellos muros que royeron la humedad y el calor hasta dejarlos como la piel partida del lagarto. Sí, sí, todo esto y más, la muchedumbre abierta por la violencia de un turbante, por aquellos paroxismos de turquesa, de las mujeres que se desangraban ardiendo entre sotanas de azafrán. Otras veces la lluvia cayó sobre la tímida comarca, cayó tan lenta como las medusas sobre niños, mercados y pagodas. Era otra lluvia, el cielo fijo clavado como un grave vidrio opaco a una ventana muerta. Y esperábamos, los pobres y los ricos, los dioses, los sacerdotes y los usureros, los cazadores de iguanas, los tigres que bajaban de Assam, hambrientos y pletóricos de sangre. Todos esperábamos. Sudaba el cielo del este, se cerraba la tierra, no pasaba nada. Tal vez adentro de aquellos dioses germinaba y nacía una vez más el tiempo.
se ordenaba el destino, parían los planetas, pero el silencio solo recogía plumas mojadas, lento sudor celeste, y de tanto esperar lloraba el mundo, hasta que un trueno despertaba la lluvia, la verdadera lluvia, y entonces se desnudaba el agua y era sobre la tierra el baile del cristal, los pies del cielo, las ceremonias del viento. Llovía como llueve Dios, como cae el océano, como el tambor de la batalla. Llovía el monzón verde con ojos y con manos, con abismos, con nuevas cataratas que se abrían sobre los cocoteros y las cúpulas, en tu cara, en tu piel, en tus recuerdos. Llovía como si saliera la lluvia por vez primera de su jaula y golpeaba las puertas del mundo. ¡Ábranme! ¡Ábranme! Y se abría no solo el mundo, sino el espacio, el misterio, la verdad. Todo se resolvía en harina celeste y la fecundación se derramaba contra la soledad de la espesura. Así era el mundo, y ella siguió sola. Ayer, tus ojos aguerridos, tus pies desnudos, dibujando un rayo, tu rencor de puñal, beso duro como los frutos del desfiladero. Ayer, viviendo en el ruido del fuego, furiosa mía, paloma de la hoguera. Hoy, aún sin mi ausencia, sin sepulcro, tal vez abandonada de la muerte, donde el viento monzón y sus tambores redoblaban sordamente, ya no pueden buscarme tus caderas extinguidas.